Cu cha la Lia Rumantscha es gnüda fundada, d'eira ün movimaint dals reverendas e dals magisters. E hozindi han pers ils reverendas e ils magisters l'importanza in cumün e il rumantsch, la Lia Rumantscha ha fat quel müdamaint e ha fat il müdamaint aint in ün muond modern e quai es gratià e quai es da festegiar. Dals prüms d'avuost fin als 18 d'avuost ha la Lia Rumantscha, l'organisaziun chi rapreschainta la Rumantschia, festagià a sai svessa. Ma che voul insomma dir far festa? Durant las ultimas trais fin d'eivnas d'eira dedichà mincha di ad ün tema sco litteratura o lingua. Ün program plain discussiuns da podi, prelecziuns ed intervenziuns musicalas quia a Zuoz. No muossan impreschiuns da las festivitats in ün minut dal cumainzamaint fin a la fin. Grond halli-hallo pro l'avertüra. Il Consiglio federale sostiene molto la lingua romancia, proprio nelle ultime settimane abbiamo elaborato la nuova strategia culturale per i prossimi 4 anni con i relativi finanziamenti e mi piacerebbe poter sostenere ancora di più questa parte della Svizzera. Ei ha denton adina num che la giuventetgna seigi il futur. Quei constat tochen in cert punct, denton nus essen è cheu ussa, vein ideas ed interess e vulein è contribuir pil present. La situaziun dad oz, saja quai per la Lia Rumantscha ubain per la lingua rumantscha in general, na sa preschenta betg be en furma da nivels grischs e smanatschants al orizont, mabain tuttavia er cun pussaivladads e schanzas multifaras che fissan stadas avant, anc avant paucs onns absolutamain nunimaginablas. Jeu hai purtau in pèr poesias. Il romontsch lein schubergiar cun tschoffela camigia. Ussa grad ina buna schanza dad in'autra dunna sil plaz. Diana Antunes. Ün turnier da ballapè dess rinforzar il spiert da gruppa. Es ist der Beitrag der Jugend an die Gesellschaft. Els giuvens brattan ideas cun uniuns d'autras minoritats linguisticas. Ed els pü pitschens fa siglir Linard Bardill sün las sopchas. Oz il tigher planet cun Annika Svanescha, sco Lucky Luke aint il sulai. Adüna darcheu vegna pretais cha'l rumantsch sarà via pü lönch be pü lingua discurrüda. Chi sa scha quai füss ün bun svilup? Güsta per linguas minoritaras ha la litteratura adüna eir la funcziun da mantegner la lingua ed i'l meglder cas da tilla vitalisar. Ed eir scha auturs sco Reto Caratsch fan schnöss da quists poetins e poetets rumantschs, scrit vegna per furtüna amo adüna eir dals pü giuvens. A Zuoz ha prelet eir la prossima generaziun da poetins. 2019 in terra rumentscha. Avant tschient onns è numnadamain capità in'attatga da cyber. Igl ei bunamein stau ina miracla. In regissur sursilvan haveva fatg ina seria romontscha ed emess ella ella televisiun cun suttitels en treis differents lungatgs. Wie heißt du? Woher kommt er? Material archive divers. Einsicht. Tredeschin. E sun il pü giuven, zieva Gian, Andrea, Giachem, Ludovic, Christa, Giöri, Gabrielino, Attin, Burtolini, Occa, John e Joao Giusep. O Giusep Joao, tuot tenor, el es ter flexibel. Mincha cas A me scu persuna, scu iffaint, am plascheva natürelmaing l'istorgia originela fich. Scu actur la sfida vi da quist töch, perche id es ter difficil da fer qualchosa cha tuot las aspettativas da la glieud sun insè cleras. Els as aspettan üna parevla. E nus vains fat our da quella parevla üna parevla d'hoz in üna situaziun concreta. Io crei che quei che Zuoz sei stau in bien moment per vegnir in discussiun, per vegnir in discurs, per se disputar sur de certs temas. Sco ins ha veu, hai dau igl effect necessari en quels arrangements che nus vein giu en casa da scola. Mintgamai oz il plaz vegnevi discutau. No vain gnü propi ün presenza ant illas medias svizras, nö chantunalas svizras enorma. No vain gnü tuot ils chantuns chi han sustgnü quista festa. Damai tuot quai ha fat chi'd es sco üna uonda da solidarità visavi il rumantsch. E quai es politicamaing es quai da fich gronda importanza. Quistas ultimas trais eivnas a Zuoz han muossà i dà amo bler da far in dumondas del rumantsch. Sia qua in scoula o per las famiglias sün nivel politic ed economic o lura eir per tuot quels rumantschs e rumantschas chi nu vivan pü quia i'l territori rumantsch. Perquai fini uossa cun far festa, no laschain ir inavo a quels illa Lia a la lavur. A bun ans verer.